Alpha le Omega Pathian a sinak kan sin a lai a lang i ai phuan ruangah a dih dong tiang thawngpang chia zong pakhat man kan thei lo. Lai lei zong an dam hna. Cun a ram hnihnak lei zong an dam. Kanmah zong kan dam i Khrihfabu ka hin NCC an si ah CC nan si ah Bawipa nih thluachuahnak tuah kan pek cuahmah tikah hin lawmhnak bia tu hi tampi chim hna usalaw amah dawtnak ruat bu te hin amah cu thangṭhat zungzal ko hna usih ti zong kha vun nawl ṭhan ka duh fawn. Le atu Pathian nih a kan zaangfah i mino program bak tiin nanmah Denmark ah hin a vui khatnak ka hman a si. Mino hna sinin Pathian nih bupi chung mah tihin a lenglei tiang in online tiang in thlarau ti le rawl a kan hrawm tikah hin hleikhun in mino cungah kai lawm taktak. Pathian tu nih a herh ning in nan nau lio te hin a thlarau fimnak ṭhawnnak he in hruai chin lengmang hna sehlaw Denmark ram ah hin a um bal lomi a umtertu ah Bawipa nih thlaw in chuah chin lengmang ko hna seh. Nan nonak hi Satan nih a mitthi bak ve, Pathian nih a mitthi bak ve. Ruangah cun nannih cu Pathian lawnglawng kha rak i thim u law Denmark ram ca zongah an thluachuah phurtu rak si u law ni ni khat tikah kanmah Australia lei zong siseh, USA lei zong siseh, Lai lei tiangin thawngṭha a phurtu mino ah in hmang chin hna seh ti kha ka chunmang te zong van chim ka duh fawn. Lawmh bia cu kan chim lengmang mi a si caah khan ka van i rinh ko lai. Cun Khrihfabu nih mino ca nan ti i vuidang tawn ahcun camp timi hi a lenglei tuah tawn si. Atu hi double in a kal i camp zong si pah, crusade zong si pah. Le a si tikah khin double in thluachuah kan co. Ai lawmmi vialte kan kut beng ta tuah si. Si. I caan hi a kal theih man bak si lo. Sun zong a liam theih man si lo. Zan zong kan i leng lengmang hna i ni hnih kan i leng lengmang. A ruang cu nazi 12 hnu ah te nan lawi lengmang i voi kha i len ah ni hnih bak kan len. Kan i len hna i nungak tlangval lawng cun maw ni hnih kan i len la ti ka si le kan dawt bikmi Jesuh caah cun a si ve hrimhrim kha a hau i tuzan zong cu pinlei ah inntek hna nih lunglawm te kutka kan on piak ko caah khan kei zong voi ah kan sawm hna. Hika ah siasang zong a um lo tikah ka van hlam ngai te. Ka mitthlam dang hung cuang ngai te. Motor chung khan kan zoh ve te ko seh. Motor chung kan ngai te hna la ti le siasang cung zong ah an family cung zong lawmhnak tampi ka nei ti zong kha van chim ka duh. CC Khrihfabu cungah Bawipa pennak kau chinchin ko seh. Asicun tuzan i kan chim dingmi topic chungah kan lut colh hna lai. Topic ka van chim hlan deuh te ah khin Cathiang hmunkhat te ah van rel ta ka duh ko. Hmunkhat silole hmun hnih hrawnghrang ka van rel ta lai. Ai ko nain zaangfahnak te nak zei a lawh la ti na hngal ṭung lo. Nang cu minmei zam in bantuk atu te ah hung um i a lo zo bantuk pei na si ko cu. Cathiang kan zate ca Bawipa na thar thluachuah kan pek piak ṭhan ko seh. Tlangtar i chim ka duhmi cu vel hlei tal lo lawmhnak karh chinchin seh. Van ka zul law vel hlei tal lo lawmhnak karh chinchin seh. Kha minung pathum tal cu lawmh vel hlei tal lo lawmhnak karh chinchin seh tiah kut van tlai ta. Ka chim ning te, ka chim ning te. Yes. Vel hlei tal lo lawmhnak karh chinchin seh. Amen, amen. Okay. Vel hlei tal lo lawmhnak a karh chintertu nan si chin khawh na Bawipa thluachuah pe ko hna seh. Vel cu a ṭha tuk, hlei cu a ṭha lo. Vel ngeihnak tluk a ṭhami um lo, sanatein hlei cu a ṭha lo taktak. Vel hlei timi cu dawtmi lo ṭung dawt ṭung lo, ṭhami lo tung ṭha ṭung lo. Ti kan uar hei ti ṭung i uar lomi vel hlei thiammi nungak tlangval cu ti an nung cu ti u. Velhlei hman a thiam tu hi miṭhalo pa a si. Sanate velngeihnak in a khatmi hi kan Pathian a si. Velhlei a thiam lonak kong ceih a hlan lio meeting kong na i ruah rih. Mah cu u ṭhi van lak mi Khrihfabu kong na van ceih. Satan nih hin bawhnak an pek lengmang ko na la dah. Thawngṭha chimtu nih le khatlei kan rak chim ve. Khatlei ah le khatlei ah le evangelist kha nan rak ṭuan ve hna i cunglei thlahmi si lo tanglei thlahmi evangelist kha nan tam tuk ve. Hum crusade hna kha nan rak tuah ve cu. Innki ah ke home crusade nan rak tuah ve i mi kong te khan nan phor i Khrihfabu kong khan nan phor i Khrihfabu kong ai ceih tukmi le Khrih pum a simi Khrihfabu a daw lomi cu Khrihfabu sin a luangmi thluachuahnak an co kho lo. An fale zong hi Khrihfabu huap in Pathian nih a hmang kho hna lo. Khrihfabu ah hin zirngeih hna chuahnak le khuaihvirhnak le a phunphun in ruahnak thiang lo bu in a lengah Khrihfabu kong a ceih tukmi hna cu an fale khi Khrihfabu caah pastor ah Pathian nih a khinh kho hna lo. Hruaitu ṭha zong a khinh kho hna lo. Miphunpi ca le vawleipi ca um rih seh mu. Cu ruangah cun Khrih Pathian nih a dawt tuk i a velngeih hna ti. Cu ruangah cu Khrihfabu caah hin thluachuah phurtu member si Pathian nih a kan duhpiak. Khrihfabu caah velhlei a hmangmi member si hna hlah usih. Khrihfabu caah dawtnak taktak a ngeimi si hna usih law velhlei talo lawmhnak a phurtu si hna usih ti khi pakhatnak van chim ka duh. Cu Khrihfabu cu Pathian nih thluachuahnak a pek i an a lawm tuk ti si. Kan a lawm ah khin kan kut kan i tlaih fawn, kan i chawn, kan i leng hna, pum kan fel hna, thawngpang kan i hlat hna, tette kan i khan hna. Cucu an tuah ve ko la ka zumh, Baibal ah ai ṭial lo nain. Kannih Khrihfami kan i lawmh ahcun kan i lawmh ning khi kan langhter ning ai lo cio lo. RC le Facebook te zong khi kan i tar i Bawipa sunparnak ding. Anmah i an dirhmun an kan khup khawh vial in mu kan rak cawng kha. Atu zo law nan nan ram le bang cu veihna na ka ei cu sakhi sa na ka ei cu varit sa na ka ei rih hoi cu. Kan i Australia khi varit sa um lo. Ayaya a mak kho tuk. Kan thil thuam a hei ṭhat ning kan fale zong hi hi vawlei khut nih a tong bal rih hna lo hi. Maw? Zihmui lawng te an i kah kan nih lio cu a zihmui hrim kan thei lo. Zihmui ai kahmi hna pawng te kan ṭhut kan hna ngam tuk. Kan rim ah ruah ve hna seh kan ti bak ko. An kal ah hin kan ngaihchia tuk. Khalei ah min ce khalei nga tung lung a poi ve ni sin ce kan cawk i sin ce khin nan rak thei ti maw? Ka den se cu ka fale sin ce nan thei men la lo mu. Mah cucu kan teih tuk nak ah hin a fa thluahmah. A kam in kan teih, a cung kan teih, a tang kan teih, a fa thluahmah ko cu te. Cun ni pa pawl nih ni kan kan i cawk le ti. Zeidah si spring a lomi kha Malaysia nih ti. Malaysia nih khi kan van i fen hi nungak kan len ah khin kan van tho khin a tang he a cung he a kir cu. Spring bak khi lo ko. Mah cucu a ṭeh ah hin nihin ni cu a ṭeh hlan man ah khin ti sifak hna ca bing te ah kan va thlak khi aw. Kan nih lei cu si lo a ṭeh ah khin ṭha te kan fim i nau kan neih tikah ekdatnak kan ti. Nau a van ṭhan i kan hlawnh lo. Zeicah nan thei maw? Inn ṭeihnak. Inn ṭeihnak a dih ah kan hlawnh lo. Zeicah? Belcuainak. Belcuainak ah kan hmaan i mah cucu a hei nah tuk ah hin ti a tliu bang a tliu. Nah tliu khi um cu. Cu tluk an ah viar hnu ahcun kal hlawn hawi lo. Pa pawl meithal zan zan zen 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 rawnnak bak ah khan a donghnak ahcun ti meithal a puak i khan a tlau ko. Tlau ko. Cucu tuanbia si maw? A taktak si. Bawipa ṭha tuk. Hi tluk lawmmam i a kan dawtu Pathian van thangṭhat ta usih, ku beng na usih. Bawipa dawtnak ve hle ngan tuk ti u. Atu cu zoh law tuchun an chuhmi rawl hna hi thawt lai ce. Kan biakinn ah kan kutzung pakhat mai tal lo. Motor hei ṭhat ning atu kai citmi motor khi RAV4 a thar bak si kai cit ah hin vanlawng cit lo cu. Vanlawng kai cit zong ah hin ka ṭap tawn, motor kai cit zong ka ṭap tawn. Ti. Motor fa mi te kan ti i thing khi kan seih chawm i a ke te khi keli kan tuah i so a ṭhatnak paoh kan ngia di a par bang kan van i cit hi cu a brik um bak lo a simpi ning paoh i tak ti kan thing a pa mi pa na ti cal zong bo viar kan i lunghmuih ṭhiam ṭhiam ko. Caw kan khal kan ti nan nih pawl cu ṭhuai he nan ti cu he nan i ka cu mu. Atu ah mu hi te nih hna nan i tu kho cu armu hna nan ti kho cu kanmah chan lio cu si lo cu. Caw ek kha dawh kan khur le zei si cep kha a min kan hei bunh rih cu rammu caki chian kan hei ti le hei thei na sa an thin han lai ning mu kan suk tari he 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 kan ti kan cawl lio le bang cu hi kan hmai ah thu hlah meihol ah ai cang la kan ti rih hoi cu mu sianginn ah hin kan zalte kan i bei hei ti pa thengiat he cet he koi pa la bang cu thengiat ah ruah cet kha khai man ka fale hna nan tongmi phone si cang cu zoh hmanh Hallelujah cet te pawl cu nan tong ti lo cu tong ti Mati khan Pathian i thluachuahnak a kan pek tikah atu hi kan ruat a tlawm tuk rua tiah ka ruah. Thlacam kan huam lomi biakinn te mu hei chia selaw zeizat dah kan chiah a herh? Zeizat? Zakhat. Zakhat na chiah dingmi ah khin fanga van chia law nai nuam la maw? Cu ve bantukin zapani ah khin Pathian nih hin war service lawng a kan hal lo. 24 hour ning pi hin nan upat lai, respect nan pek la, kan i thiang nan hman la timi dawh si cu. Nazi pahnih te lawng kan i pumhmi nai rin ahcun cheuhra cheukhat ah thongkhat ah zakhat na pek dingmi ah fanghra a pekmi he nai lo la. Curuangah cun pumh vial lawng a za lo, lawi hnu ah Baibal rel, mizaw mi hna va ve, member chung a hau dah, ai lawm, vai leng kai, rawl hna va ei ṭi. Zanlei hi cu atu bantuk i pumh. Cucaah kan a lawm tutan hi kan a lawm bak. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Bawipa Bawipa cungah kan a lawm i Pathian i lawm ve seh ti khi a donghnak ah chim ka duhmi cu si. Zei ruangah kan a lawmhnak tiang lawng Pathian kan bia lengmang. Mah lawmhnak tiang lawng thangṭhat a za lo. Mah lawmhnak tiang lawng thlacam a za lo. Mah siamtlingnak tiang lawng rawl ulh le i pek a za. Cucaah a ti, an lawmhnak a ngan tuk caah an si a fak ngaingai nain a ti. An lawmhnak a ngan tuk Pathian min thiang, thiang thang ṭha ko seh tiah stop a tuah lo. An lawmhnak a ngan tuk caah an si fak ngai ko na tein rian an nei lo te ko si ti. Income a ṭha lo te ko si. Lai lei zong ah kuat ding tampi an nei hi ti phun khi sala cu. Hi siang a kai liomi khi an si rih. Rian zong a tlaimi an si rih lo nain ti phun khi si. Khatlei ah thil cawk ding zong a tampi la, zei kainak ding zong a tampi la nain an si a fak tuk ko na tein ee ti lawm thawh ah khan an siang ngaingai ee. An neih ca maw an sian an a lawmh caah. Cucu vel hei tal lo lawmhnak. Kannih Laimi tampi cu kan a lawm rap hin inn ah tampi kan nei na te pek lei ah cu a khir taktak mi kan si rih. A khir taktak mi kha kan si rih. Cucu Pathian bia nih cun velhlei lawmhnak a ti. He i lawmh ngai i peknak te hna langhter lo hi Pathian nih zei velhlei lawmhnak a ti bak. Keimah nih ka ti lo. Mi tampi cu an lawm tuk ko na tein an langhter duh lo. Peknak ka ti tikah hin kanmah Laimi contact ning ahcun dollar le tangka lawng te khi mitthlam ah cuanter a si le cucu a si ve la nain a pharok uan tampi lakah pakhat te lawng si. Lawmthawh a ti tikah khin tangka lawng ma lawmthawh a si lo. A si lo. Peknak lakah zeidah sunglawi cem? Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamtu a si lai a ti kha ka theih. Kei nih van ti usih. Keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh. Isaiah 6:8. Lawmthawh ah hin a ngan cemmi lawmthawh cu nun i pek si. Mino hna, Bawipa cungah kan i lawm kan ti rualrual ahodah Bawipa caah hin nun ai pe ve lai? Kan ram kan miphun ah khi tu khi zoh law theih lengmang a si kan theih rih te ko lai. Dothlennak ding caah cun mino vialte an i thawh dih nain thlarau lei i kan in thleng khawh nakhnga ding caah cun mino vialte an i manh ti lo. Ngaihchia taktak si. Zeiruangah nun i pek timi hi a ngan cemmi peknak a si. Ahodah ai pe hmasat? Fapa Jesuh. Kannih Laimi cu ding ei pa bu zong rit pa bu zong khin ram le miphun ca kan thi a si si ahcun salan kan pek. Asinatein Baibal siang a kaimi kan fa kan nau le ti an um ahcun kan dawh kan dawh hna i an thang kan chiat hna. Ram le miphun ca pingpong ti an thi ahcun salam kan pek i a zei bantuk piangthar le thar lo kan tuak lo i upatnak zaza kan pek i Bawipa dawtnak a hngal lomi kan miphun ah an tam tuk rih le tiah rethei kha an i ham i anmah te he hmanh rian tampi an nei siang kai ding zong an thei ko fale zohkhenh zong an thei ve ko nain chikkhat te maw tiah ni sarih mu ni zeizat maw raw an ulh i ai chuah sualmi le asiloah a kan liam tak sualmi an um ahcun an kong zaza hi online tiang kan ceih dih upatnak tu cu a piangthar lomi ram le miphun ca thimi kha zaza kan pek i Pathian ram caah a kalmi nih khat te kha a puai tuk ve aw tiah an nu le an pa le an chung le zong kha van hnemh zong kan thiam lo i thlarau mi cu e khakha daw si cu raw ulh hi e a hau lo e ti lei khin kan lak le Pathian lei kan i thlen lo chung paoh cu ram ai thleng la lo. Meithal le kuang le zen hi ram hi i thleng khawh siseh law USA nih a kan remh dih la vawleipi hi a dai cang la. Ram hi a thleng khotu cu ram ngeitu Pathian lawnglawng rak si cu. Hallelujah. Meithal zeng tampi an nei. Zei? Kap mei daw a nei cu Pathian cu. Bom a nei. Vawlei nih hin a celh lo. Anih kan Pa Pathian i a hriamnam cu a thah lo ahcun thli hmanh an celh lo. Ruah hmanh an celh lo. Sermi thil vialte hi Pathian ca ready te vanmi bantuk te a dir awtmi lawng te an si. Cucu dah Bawipa ca ahodah ai thawh la ti ve cang. Ramkhel ca ahodah ai thawh la ti si ti lo i Bawipa ca ahodah ai thawh la ti hi kan herh ve cang. Kan herh ve. Cucaah cu Bawipa ca hodah ai thawh la timi kan nun hi lawmthawh in kan pe kho ve la maw? Lawmthawh in kan pe kho ve la maw? Kei hi 1999 lio ah nu le pa nih lawmthawn a kan thawhmi ka si Pathian sinah. Kannih cu fale te hi van piang thar hna seh kan ti, crusade kan kaiter, Bible siang ka kai la kan ti ah kan tlaih hna. Siapa ka zulh la kan tlaih bak hna. Pulpi cungah tette ka khan la tiah i lawmpi le thlacam piak si loin nai hlei la lo cu. Nunnak lawmthawh hmanh ai thawhmi Peter cu eh sorry aw Peter cu a bingtalet in vailam an thlai i nunnak lawmthawh ai thawhmi Paul cu nupi zong nei lo. Peknak lakah tangka lawng khi kan mitthlam ah cuanter ding si lo. Kan i lawm taktak ding, kan i lawm taktak a si si ahcun ka fale tutan ah nai lawm taktak ve a si si ahcun nai thawh ve hau. Thawngtha theng ka chim kan ti lo. Pathian nih a kan chiahnak zawn ai lo cio lo. Sihmanhsehlaw zeitindah kan thawh ve lai? Bawipa keimah ka fial ko. Zeihmanh ka tong ti la lo. Virgin te ka um ve cang la. Ka tong la lo. Zukhnawm ka tong la lo. Na tatte ka si ve cang lai. Bawipa na ca zumtlak te ka um ve cang lai. Nupi va ka neih tikah hin thianghlim te pa to zong hleng lo tein thianghlim mi thit um nawk ka tuah bak la tiah kan thawh ve hau cu. Hallelujah. Cucu nun pek si thawhlawm nak ah sunglawi deuh. Nu le pa hna hau thlah biakinn ṭha ṭha kan nei ko i nun kai pe ve lai zarkhat ah kha rawl ka ulh ve lai i zingchiar te biak na hin ka thlacam mei ka kau ve cang la. Hotel kan ti la. Atu mino pawl an van i thang cuahmah hin mei, mei kha alhter thluahmah hau hi. Zing ah alam chan hna, alam hna ching i ka fale te Denmark ram ah mino hna thangnak i tlung chin seh tiah ahodah nun ai pe lai? Kan nih kan ram zong ah khin cingcik thla an cam i ti. An pe i nu vialte kha thlacam a huammi te khi an pe i bu in salo bu kip khin thlacam a duhmi kha an pe i tuni ah pakhat nih ul thaizing ah pakhat nih ul ti khan an ul i ni zer sarih hna an kal cu. Mah tikah an fale tete kha Pathian a van ven hna i Pathian rianṭuantu tete an van chuak cu. Atu cu kan fale lawng si lo, nu le pa hrimhrim i thlacam hrim kan huam kan tha thu. Zeitik ah thla kan cam lai, sizung kan phak lawng ah maw thla kan cam lai? Covid bantuk zawtnak fahnak rai a tlun hnu ah maw thla kan cam lai, thaizing na nunnak zei a lawh ti a hngal lo ee ti kha. Ahodah nun ai pe lai? Ai lawmmi velhlei hmang hlah usih. Nai lawm taktak ahcun pa tho hmasa duh selaw biakinn ah lut usih thla cam hmasa usih. Nu nih kan zulh ve hna seh kan fale zong nih an kan zulh ve hrimhrim la. Cucu velhlei tal lo lawmhnak si. Nain keimah ka rami an pakhat an ra la an ra la an ra la thla zong na cam hlei lo. Nai lawmhnak zong kha na kapi lawng na langhter hlei lo a si si ahcun velhlei Pathian sin a hmangmi kan si ti na. Hodah kal la ti lio ah Isaiah nih cun tin ti kei ka kal lai keimah ka fial keimah ka fial law atu keimah kan tinak cu khoi tahchunhnak ah oh kannih hi Roma kal ding kan si caah hei tahchun Roma hodah kal la tiah cun kei ka kal ve la ti a foi te asana te tuarnak ah te hodah kal ve la tiah khan dawh kei ti kha Pathian nih a herh ve mi si cu vawlei lei ah cu kei ka ka ve la kei ka ra ve la tangka di zong ah poi lo poi lo ti tu cu kan nei na te in Bawipa lei ah cun nun a pemi kan tlawm tuk. Mino pawl zong rawl ul deuh u. Rawl ul deuh ko u. Ana salo na tein nun pek kong he ai pehtlaih caah khan rawl ulh te kha a ṭha tukmi si. Thla cam deuh hna usih. Bible kau deuh hna usih. Nai ah khan ka chimmi cu Bible rel le thlacam le thangṭhat hi hi pathum ah hin pakhat lawnglawng i thim siseh law zeidah nan i thim la tiah ka ti hna i thlacam an ti. Yes. Kei zong thlacam kai thim la. A ruang cu thlacam tal lo Bible rel cu A donghnak kan hngalhmi nih khan man kha mi chehnak si. Ka thiam cang, ka hngal cang hei ti phun khi pei a fawi te. Biathli zong theih khawh si lo. Thangṭhat a ṭha ko, thlacam lo thangṭhat cu na aw a ṭha sual. Kho ve mi na si kho Bawipa thluachuah pe seh. Cucu ka pemh ve ca Bawipa ka kal la ka ti ve kei zong. Nun pe. Nun pek phun phun tampi um cu. Pumh ka tlol ti bak la lo ti hna hi nun pek si. Mino pawl nan i lawm taktak a si si. CEC nan i lawm taktak a si si. NCC lei tiang kan van la ko lai. Zeicah cun unau kan si hna caah tikhin ka van rat caah siama um ve i ṭha tuk. Cu lo cu an kong ceih mi hna ka lo sual ka ti le ka pa Kan na lawm taktak a si si ahcun pakhat te cah ta kan duhmi hna cu mino pumh zapani pumh hi rak thlah ti hlah u. Kan pehzulh khawh nakhnga zong Bawipa nih thluachuah kan pehpiak ko seh. Kan na lawmhnak kha langhter u sih. Nu le pa dirkamh khawh rak i zuam hna u sih. Khuarawm khawh rak i zuam hna u sih. Amah nih tuzan bantukin praise worship zong kan hruai hna seh, hramthawk thla zong cam hna seh. Kan lit hna seh, chairman zong tlaih hna seh law, music zong tum hna seh law, van chuah hnawh cio seh law, anih bu kei bu ti si loin Kanan ram a lutmi a tam cemmi khi mino an si kha nan thei maw? Upa cu Joshua le Kaleb lawng an si. Zei ruangah upa pawl an thih dihnak cu an ruahnak a thiang lo. A luan ciami kong kha khirh an hmang tuk. An thinlung a thiang lo. Thur thlarau nih an thinlung a tlaih viar. An zia le Kanan thluachuah ai tlak lo ca Pathian nih a pe duh hna lo. Vun ka zul u khamhnak cu misual ca a si. Sihmanhsehlaw kamhmi thluachuah cu piangthar mi fel ca lawng si. Mah kha si. Kamhmi Kanaan ram cu zia nih thit a hau. Bawipa kan lawmhter lawngah lut khawh a si. Khamhnak cu Pa kha Jesuh nih a lawmhter caah khamhnak kan co. Sihmanhsehlaw ti usih, kamhmi vancung pennak cu nun lio vancung pennak cu Bawipa kan lut kan kan lawmhter lawnglawng ah kan lut lai. Pathian nih kan zia zoh bak. A ka lawmhter ma lawmhter lo ti kha zoh bak. Cu ruangah cun tutan ah miphar pahra lakah pakua rak si sual hlah u law pakhat bantuk te khin Bawipa tutan cu kan i lawmnak hi a tling tuk nan van ti rualrual khin Isai cu nan van chim cang i Bisai nu le va bantukin ai komh ding ah Pathian an duhpiakmi hna cu hi mino tuzan kan i pumhnak hi rak pe te u law ti kha Khrih min ca kan kan i lawmhnak kha pumpek nunpeknak in langhter hna usih. Pakhat te nan pahnih te nan si zongah rak alter peng u law tuzarh cu ka hin siseh hmaizarh cu NCC ah siseh ti hna khi thawn pah ko u. Thlakhat a tlin paoh ah nan pa ta te kha thluachuah i pekter u. A ṭha tuk. Thla cam u raw ul u law Pathian nih idea ṭha ṭha an pek hna lai i mino hmang mino hna hmang Pathian nih Denmark ram a ṭhangh thluahmah cang lai. Hallelujah. Nu le pa hmang in hika ram ah an in phakter cang hna. Nanmah hmang in ṭhanghnak Pathian nih a phurh ve hau cang. Standby a sami lam ah hin a zawh zia nan thiamnak hnga ding caah Bawipa nih thlarau fimnak in pe hna seh. Kan i lawmnak kha vel hlei salo a tak in langhter hau. A tak in langhter hau. Pumh a tlolh lengmang mi pumh paoh ah khi a tlai lengmang mi chungkhar kan rak um tawn cu. Ti Noah lawng chungah khin a rang deuhmi khi rang te pawl, saveh te pawl hi si ko seh mu. Saṭil vialte a khuah khuah ti si caah khin Noah lawng khi Khrihfabu siseh law chumchet bantuk i member tlai lengmang mi Pumrap paoh ah a tlai cem si a hmailei ah ngiat rih hoi. A tlai cem si ahcun a nu a nu a ṭhut zong a poi lomi ti u. Le cucaah cun Khrihfabu ah hin upa an in thiah hna tikah hruaitu an in thiah hna tikah ṭhuatsa hei ṭin phunphai le meeting ah a tluan lo ca za seh hei ti phunphai khi pumpek ah ai tel lo. Nai lawm taktak a si si ahcun na lungfak tuk ko bu khin an sifak tuk ko na na ti hi aw. Na lung a fak tuk ko bu khen dawh nai pe lehlam la cu. Cu ruangah cun velhlei tel lo ai lawm bakmi Khrihfabu cu kei ka tuan ti la lo timi khi an nei lo. Harnak tawn an tong, an lungsi cu a fak ko natein an pek tu a zual. Bawipa min thiang thang si ko seh. Ai lawm taktak mi hmanh velhlei ai tel lo ai lawm mi lawnglawng ai lawm mi lawnglawng nih khan upa ṭuan hna an pehzulh khawh. Velhlei a telmi cu harnak kan tawn ko ko ai hliah lai ai phuah la. Khakha velhlei si. Velhlei a hmangmi cu Peter mate arkhuang hlan ah a hlawt diam kha khakha velhlei si. Mino zong hi Pathian nih an chiah hna zawn te ah velhlei lo tein Bawipa sin an i lawmhnak lak langhter peng hram u. A pahnihnak ah zeitindah kan nuncan siter kha ṭha te zoh u, mihrut bantuk um hlah u, mifim bantuk um law atu kan nikhua i caan chia a si cang caah caan ṭha na hmuhmi paohpaoh ṭha te mi hmang i zuam u, mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. A pakhatnak ah pumpek a si, pumthawh, lawmthawh. A pahnihnak ah cun caan pek. Ai lawm taktakmi hna cu Pathian caah caan an i pe kho. Bawipa caah caan kan i pek timi khi kanmah ca dawh rak si ko cu. Kanmah pe kan i hlawk cu. Kan Bible Pathian ca kan ti, a min kan bunmi Pathian ca kan timi kanmah ca lawng te si. Cheuhra cheukhat na pekmi khi nangmah ca dawh a si ṭhan cu. Ai lawm taktakmi velhlei tel lo ai lawmmi cu caan pek an i awlh tuk. Mino pawl zong tutan ah caan pek nan i awlhmi hi nan i lawmh caah a si. Bawipa min thiang thang si ko seh. Nan i lawmh ahcun caan pek a awl ko lo maw? Cu ruangah cun lawmhnak hi khoika dah a rat ti kha ruat law nai lawmh khawh nakhnga ding caah Pathian na cungah a ṭhatnak kha philh hlah. Chun zingzan in Salm fungkhatnak a ṭial bantukin ruat law Bawipa i zeitluk an dah ṭhat ti kha nanmah te va kawl cio u ti. A ruattu nih cun Bawipa kha ka lei ah rak ṭang hlah sehlaw si tak ko e ti. Khati kha Pathian ṭhatnak kha kan ruah peng a si si ahcun kan i lawm lai i ai lawm taktakmi velhlei tel lo ai lawmmi hna cu caan pek caan pek hi an hmang. Caan pek lawnglawng ah Baibal kan rel kho cu. Caan pek lawnglawng ah khan thla kan cam kho. Caan pek lawnglawng crusade kan kai kho. Caan pek lawnglawng ah khan pakhat le pakhat kan i chawn kho i kan i lengkai kho. Atu zapi cu caan kan i pekmi khi kan thinlung ca kan pekmi a tam ngai. Kan thlarau ca kan pekmi a tlawm tuk. Thinlung ca caan a pe deuhmi paohpaoh cu Facebook le an phone lawng an tong i an thinlung a ba thluahmah. Thlarau ca i caan a pe deuhmi paohpaoh cu an thinlung hmanh ba sehlaw an thinlung a dam thluahmah ve. Bawipa min thiang tang si ko seh. Cucaah cun ai lawm taktakmi nih caan an pe. Jesuh zong hi vawlei ah 30 le kum thum fai caan ai pe. Caan ai pek ah hin 30 le kum thum lawng a sana te a diriam bak. Nang le kei kum 40 over kan um, 50 over kan um. Kum 30, kum 20, kum 10 ti zong kan um hi. Caan kan i pekmi hi kanmah thinlung duhmi caah a tam deuh la ka zum i kan pa Jesuh nih cun pa duhnak, pa lawmhter rua tu ah caan ai pe. Ai lawm taktakmi nih zeitindah caan an na pe ti si ahcun Bawipa lawmhter rua caan an na pe. Cu ruangah cun zarkhat chungah ni nga ni tiang Pathian nih rian ṭuan khawhnak a kan pek ko i a za lo maw dawtmi hna? Zarkhat ah ni khat te tal hi cu Pathian pek ve a phu lo maw? Nai lawm taktak a si si ahcun zarhpini maw rak suak sam ti hlah. Kan i lawm taktak a si ahcun Pathian vel hlei hmang hna hlah usih. Zarhpini hna pum lo, zarhpini zan hna inn ah duhmi paoh tuah i state kip le ram kip ah ai pum cuahmah bel Lai lei hmanh ah an i pum cuahmah lio ah kannih TV hmai kan ṭhu i nannih lei cu arngul tuk kha a tam tuk caah arngul tuk kong kha ka chim peng. Lo maw? Khi bantuk hna kan tuah a si si ahcun arhmul hna kan va tuk sawsawh. Tuk kha a ṭha lo ka ti lo, thlakhat vui khat a za ko. Atu cu a kan sui cang cu. Cucaah zarhkhat chungah ṭuan caan te a kan pek i Pathian nih ṭha chinrel in nun i pek, mitthli pek, thinlung i pek, caan pek ding ni khat te a kan a kan a kan hauhmi te, ai setmi te kha kan hloh piak a si sia mifir kan si lai. Zarhpini a firmi. Tangka fir cu mu, tangka cu tuah khawh ṭhan si. Ni le caan cu tuni hi na chan chungah na lak kho ti la lo. Tuni hi zei thla thla si, tuni hi zei thla ni zeizat dah si? 28 zei thla? Nan vai vuan ve hi aw. Mah thla 29 si maw? 2000 mah thla 29 hi kan chan chungah kan phan ti la lo cu. Chan chungah kan phan ti la lo cu. Jesuh sin kan phak tikah, Pa sin kan phanh tikah, Thiang Thlarau sin kan phak tikah khin kan phak tikah vawlei kan caan hmannak lak i kan i lunghmuih cem dingmi cu zeidah a si? Kan pum kan rak i pekmi le caan kan rak i pekmi te khi dawh a si te la cu. Na pingpong tuknak le na arhmu tuknak kha cu nai chir te ding sala. Kan kum zong he ai tlak ti lomi fanei kan si ti zong hngal lo. Cu ahcun bawngbi hi can tete hi ho kha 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 hei ti thlen hei i hnawh pa e hei ti pa a dih le cangka te zik hei ti i thla pa ngawl cang. Pingpong tuk maw nuam deuh, arhmul tuk maw nuam deuh, inn ah ih maw nuam deuh, atu bantukin i pum. Hakpin, na nuam ho cu nai pum bal lo le. Mino hmang in a vui khatnak pumh hi atu hi sarua ka ti. Lo maw? A dang kha cu upa zong khi va si lai, crusade nan va tuah hmanh ah mu, nan va pehmi zong um na te mino program bak hi ai ot timi atu bak hi sala ka zumh hi. Bawipa nih pehthainak zong kan pe ko seh. Caan pek. Kan uarmi nungak ca caan pek. Kan siang maw tlangval pawl? Kan siang ti ko ah. Kan uar bakmi hna caah caan pek kan siang maw? Kan duhmi hna caah caan pek kan siang maw? Pathian hi na duh bikmi ah ai cang kho maw? Pathian bik Pathian hi na duh bikmi ah na chia ve kho maw? Na duh bikmi ai ah khan Pathian na kianh kho maw? Zarhpini hna i tangka kawl le bang cu a chim chim ti ding si lo. Jesuh kan inn ah ra sehlaw kan tangka bawm kha pawng ah hlawt hna. Zeiruangah biakinn chungah pei a leh dih kha. A ni cu um a biakinn chung. Mah le mah hi i ngaithiam tuk hlah usih aw. I theithiam tuk hlah usih. Pathian hi Laimi si lo. Laimi cu si ko seh ti kan hmang cu. A puai lo ti kan hmang cu. Pathian bia cu ti khan na ti lo. Zeiti? Nanmah le nanmah i hlen hlah u. Ahohmanh Pathian cu nan deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Cucaah a caan na neih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam law zumhnak lei nan rualchan hna sin i nan cungah khan i zuam khun u. Si ko seh. Van ka zulh hmanh u. Pathian nih ka caah cun capo zong hi biatak ah ka rel dih. Pathian ca capo um lo. Jesuh vawlei a tlonlen lio ah capo a chim bal lo. Laimi Pathian rianṭuantu lo nih capo hi chim nuam ah kan chiah. Kan pa hi kan lo lo cu. Cucaah kan i lawm taktak a si si ahcun ṭhut sawh ding si lo. Dir, kal, Pathian thangṭhat ve, a kal kho lomi kha dawmhtlaih i, zawnruah i, siaherh i, Khrih ka hram ah phakpi kha kan rian si awk si. Kan kut ṭhawnter ṭhan u selaw, kan ke ṭhawnter ṭhan selaw, kan khup bil ṭhan tuah selaw, caan i pe ṭhan hna u selaw, i chir awk um lo tein nu le va zong i daw hna u sih. Pa le fa zong i dawt bak hna u sih. Ka fale hna, na nu le na pa sin na um chung hi diriam te na nu le na pa daw law, na hmuhmi tangka phaisa kha aa vui kan na hmuhmi kha sifei tu pastor te hna tu Chiura chiu kan na pek hnu ah pata te tu bak u. Ma lo paoh kan cun na nu le na pa kha ṭha te zohkhenh law nupi va na neih tikah i chir awk um lo te. Cun kannih cu nupi va kan neih hnu ah nu le pa sin um kan hmang le ti cu ka van tanh ta ko la. Nupi va kan neih kan duh ahcun a si khawh chung lai lei bantuk si ti hlah kaw ka le hi cu mu. Kan ngandamnak hna nih a va tlinh lo le a chin i khi a phundang hna va si ah cu phundang si mu. Asinate kan chin i nih a phak ko ahcun nupi ka neih tikah va ka neih tikah hi inn dang te ka um colh la ti khi kan fale hna i tim bak u. Nu le pa nih dawt tukmi nan si ko, nanmah zong nan dawt tuk ve ko nain chungkhar hna i hmu thiam lo nu i inn dang chuah hna khi a nuam lo. Nu le pa zong nih fale dawt phunphai i lak hi chuah duh hlah u ti khan rak ti duh hlah u, chuak hna seh. An chuak ko ko han tangka hman zia zong an thiam la. Nu le pa dawtnak zong an hngal ve la. An chambaunak um si le kan zuan hnawh ko hna la. Inn khat ah nu le va khua khat, khua hnih, khua thum nu le pa he kha bantuk kha chungkhar ah ka lut pah ngai caah khan a ngandammi hi an um lo. Lem ah a ngandammi an lo nate chunglei ahcun tahchunhnak ah mu nan fanu hna nih va an nei te ko si nan fapa hna nih va an nei nan dawt piak tuk ko ve ko bu ah khin a nang ai dang cang. Mithmai zoh a hau. I fimkanh peng a hau tikah khin i dawt ko bu te khin lung a ba. Nu le pa zong lung a ba. Cucaah fale zong nupi va nan neih le cangka tein nan chuah khawh colh lo hmanh ah khan chuah khawh ding ka thla nan cam ve hau. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pehpiak ko seh. Cu zong cu van tanh ko ning. A pathumnak ah zeidah si ti si ahcun a palinak ah cu hi si. Atu nai ka relmi kha Macedonia Khrihfabu cu an a lawm tuk caah lawm thawh ah khan e ti tangka si cang. Thawhlawm ah mu. An pe kho tuk ti. Tutan kai lawm bak. Tutan cu kai lawmh ning a chim zia zong ka thiam lo. Hei ti lengmang. Nu le pa sin zong tette khan, fale sin zong tette khan, nu le va zong tette khan, hawi le kom sin zong tette khan, kan i lawmhnak hei chim ngai i pulpi cung thawngthanhnak zong ah hei hman pah, Bible zong ah hei hman pah, Facebook chung zong kai lawm bak si hei ti pah. Kan i lawmhnak cu kan kaa zaza hmanh chim u selaw peknak ai tel lomi lawmhnak cu e ti vel hlei si ti. Vel hlei si ti. Khuachel ah cun an i lawm tuk ah hin zeitluk in dah an i pek timi ka khuaruahhar tuk. Sayapa pakhat pastor bak si. Kum 14 Baibal siang ka kai cang na tein na sin i zarkhat crusade ka kaimi kai hlawk deuh ti. Ai lawm tuk i kan family te khan rawlhrawm ah kan kawh. Ka nupi ka fale te he kan kal i ai lawm tuknak ah khin ai lawmhnak chung a chuakmi khi laksawng a van ka pek i a thlakhat lahkhah cu sala ka zumh. Khrihfabu bu khat nih an pekmi nang a tam deuh. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Ka khirh le zong ah a duh bak lo. Zei ruangah vel hlei tal lo lawmhnak a nei caah. Mah cucu zeidah chim ka duh? Nifatin tein na nunnak ah ṭuan hawl khawhnak aho nih dah an pek? Eidin thawthaw aho nih dah an pek? Thlarau lei ah aho hmang dah an cawm? Khrihfabu ah na nu cem ban na pa cem hi aho dah a si? Na pastor bak an si khi. Nan ni ram le bang cu nan i pe lo tuk ti hi a fiang bak. Zeiruangah ramdang tampi cu pastor an lak ve ve ah khin full lawlaw in an lak. Peknak ah khin an ngamh tuk. An ngamh tuk. Full lawlaw in an lak i member 50 te an neih zongah kan i Australia hi half pastor hohmanh an um lo. Member 50 te an si zongah 100 an si zongah a thong an si zongah pali an neih zongah pastor panga an neih zongah full dih an si. Full in la kha an pek. An zohkhenh lawlaw hna. An dawt tuk ning hna hin an dawt ve tikah khan an thinlung a dam, an thlarau a dam ve, an ṭhawng ve cu. Mah tikah cun Khrihfabu kha ngandam thluahmah. Ka lei cu zapani voi khat te lawng nan i pum rih cu mu. Utiang cu ti. Hmailei ah cu Pathian nih khin nan thlam a kauhter ve ko lai i atu tiang ri hin cun hap lawng tein pastor nan lak ve tikah khin full in cu zeitindah thluachuah cu nan hmuh khawh reng lai. Kan duhmi cu full in thluachuah hmuh kan duh. Asanate kan samhmi cu hap tiang lawng kan samh. A ngah la maw? Zakhat an haumi khi sawma law van ke law an in pe la maw? Pe hlah. A man fak cemmi hi Pathian velngeihnak a si i a laka a si ti ai Pathian Pathian nih a laka an pe duh hna lo aw. A laka a si ko na te zumhnak te tal cu kan nei ve hau cu. Na thiang thiam ti. A laka a si rualrual nih a man fak cemmi cu thlarau lei thil si. Hmailei ahcun Khrihfabu CC zong nan si ah ti. Hika NCC lei an si zong hika ki Denmark ti a bikin miphun hawi vialte hna kan i lawm taktak a si si i Pathian sin kan i lawm i Denmark a ka phaktertu Bawipa a si aw rian ṭha a ka petu Bawipa a si ti kan i hngalh i kan i lawmh taktak a si si ahcun full deuh in van i pe usalaw van i pum deuh ve hna usalaw full bang pastor te zong in la hna usi ti hi kan duh piak ngaimi hna si. Hmailei tikah Bawipa nih cu zong cu thluachuahnak kan pek piak ko seh. An paw khimter bak dih. Kannih cu kan sathahnak lahkhah hna kan va tah cu sathah cu mu zeitik poah ah tu ka lut kho ve. Ka nek bia salo cu. Sanate Pathian rian hi Pathian nih khinh lo ahcun vai thawh hmanh a ngah lo. Rian lakah rian sung cem cu Pathian rian a si. Ar thah he maw tahchunh sual lai ci. Vok thah he maw tahchunh sual lai si. Form fill up tuah in ṭuanmi rian a si lo. Kan chim nan ti la maw? Nan chimmi zong kha Pathian nih nan thinlung ah rian a ṭuan ca dawh a si cu. Kan i thim ve ve i kan kawh vevek hna si cun kan dawt kha kan rian si. Cu i anmah le Pathian pehtlaihnak cu pata ṭuanmi hna hna cu kanmah hmanh khua kan ruat khawh ahcun mi lungfimpi an si. Pathian cu ngaihchiatter cu an duh hnga maw? Anmah le Pathian karlak ah kanmah kan i ceih awk si lo. Kan nih kan rian cu kan lak cang hna ca khan an paw khimter ding. An fale tiang khan zohpiak ding. An tibil tiang tuakpiak ding. Kannih cu vok a thahmi lahkhah he ruanter. Fa an neih le neih lo hei tah rih. An inn man fak le fak lo hei tah rih. Cu ah cu thil ṭha an van i tuah si le misir in zoh. Rian ah mu doctor rian hna khi zeitindah an ṭuan khawh? Hawi hlei tein dawh ti doctor rian khi maksang hna hmuh a hau i an va ṭuanmi si cu. Khi tluk tluk doctor rian a sang ko na te i Pathian rian a tluk rih lo. Zeiruangah lahkhah in tah awk a ṭha lomi cu Pathian rian lawnglawng si. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kei hi lakha lo ka kal i lakha hi an herhmi a sala ka zum ve lo. Sanate kan pek tu ah khin member tu thluachuah nan co. Mah kha si. Mah ahcun pastor lahkhah a ceih a tam cemmi chungkhar hna an rak um tawn i nan sual nan i ngaihchih lo ah nan thluachuah pit la nan thei maw? A fimmi hna cu lahkhah pin ah khin dawh hmasatmi theitlai an ti an va rawt hna an va pek hna an va chanh hna i Kannih cu an chambaunak pungci cheh an tuah khawhnak ziaziar kan um tikah na fa kha pastor hei ṭuan te sehlaw matikhen na siang ve la maw? Pastor hna kong kan ceih, Pathian rian ṭuantu hna kong kan ceih ahhin na fa kha Pathian rian va ṭuan te ve sehlaw tikhan mi nih in ceihpiak ve hna seh na duh la maw? Tikhan na ruah ve hau, ruah ve. Laimi, Laimi Pathian rianṭuan a dawtmi kan rak si pei. Ai pe ngaimi kan rak si pei. Pe zulh deuh hna usih law. Pe deuh tuah usih law. A hau hlei khat thluachuah an co la a pe tu kanmah kan tuhmi kan zun ko la. Hallelujah. An si a fak ca zong ah salem la lo. An siam man ka tling ko seh, ṭaih in pi man um ko seh law. Kanmah Pathian bia ning tein kan pek kha kan rian bak si. Mirum pipi man sana seh law pek bak ding an si. Mah khakha peknak an nei ee, an i lawm tuk caah. Zoh usih kan i lawm tuk natein peknak ah zeidah nan lawh cio? Dawtmi hna. Peknak ah zeidah kan lawh cio? Cheuhra cheukhat pek hi mu a umnak ah va chiah lawng si rih. Van ka zul u cheuhra cheukhat cu peknak lakah a thiang cemmi le a fa cemmi peknak lawng si rih. A fa cemmi ka telh. A thiangmi ka telnak cu Pathian nih amah caah ai ham ciami si. Pek hmanh selaw a umnak ah va chiah khi si. Pek timi cu cheuhra i chukua chung a si. Lailei ah teh crusade nan tuahpiak kho hna maw? Lailei ah teh nan chung le nan kuakon na va le chung teh zei nan lawh nan nu le chung teh zeidah lawh? Pa pawl khuachel ah mu kan nu le pawl nih tangka kuat an chung le an hauh ah chimchawn kan hau rih a si si ahcun kan bau tuk rih. Nu le zong va le te nih zin phunh khawh lo i anmah te an i uammi zin a kan phun an herhbaunak te a kan chim ngam lo a si si tangka kuatnak kong te hna i an raring tuk rih kan cu an raring tuk rih si ahcun kan chambau tuk rih. Va le kan ṭaun cu zei nupi le nih tangka kuat a hau ti lengmang hau loin kan nupi le chung vialte a hau dah kuat a hau i a hau dah a zaw a dam timi kha kan hlat bak i kan rian ah kan ruah kha kan rian si. Nu le zong nih zei ka va le chung hi a hau dah a dam i a hau dah a zaw i a hau khi dah lawmhpi a hau timi kha nan hlat bak kha nan rian si ve. Atu cu mah chung te mah kuat, mah chung te mah kuat. A donghnak ahcun a kua hmanh kan kua ti hna lo. Peknak ah hin kan lawmhnak kha kan langhter kho taktak lo. Kan langhter kho taktak lo. Vel hlei lo peknak cu a tak in a lang. Pek ti tikah hin zeidah um rih ti kha chaw na pek tikah cheukhat cu chaw cu an pek khawh taktak maw? Mah belte pek ah hin phunphun um i luhmuhzi peknak ka telh lo. Hmunhma neih duh ruangah pek pawl kha ka telh lo. Lawmhnak taktak a chuakmi peknak kha ka chim duhmi si. Thlauh khawh an si lo. Thlo len zong a thlauh khawh a si lo. Thil cingcing zong i khih khawh a si lo timi khi lamnak ding ca lawngah ruat phung si lo. Pumpeknak lei zong a thlauh khawh a si lo phung. Caan peknak lei zong ah thlauh khawh a si lo miphun. Chaw peknak lei zong ah thlauh khawh a si lo miphun a chim duhmi si cu. A palinak ah cun zei peknak? I kamhmi peknak ka ziaza kha van ti usih. Ṭha te ka ruat i na nawlbia zulh kha bia kai kam. Bawipa thluachuah kan pekpiak ko seh. ka uar taktak. I pek i pekmi ah chaw lawng a pe lo. Salm caṭialtu nih cun ka ziaza kha ṭha te kai ruai ka tong ti bak la lo tiah bia kai kam. Chira cheu kha ka pek pek cang la tiah bia kai kam. Biakam peknak a lala. Paul nih zeitindah bia ai kam? Nupi ka ṭhi bak la lo bia ai kam. Hannah nih zeitindah bia ai kam? Fapa na ka pek ahcun lu ei nam nih a sam a tong la lo, cerep a tong bak la lo. Bia ai kam maw? Ai kam bak. Mary bia ai kam ve. Siseh, ka varin sinak hi Bawipa nangmah nih na salnu hi tluk i vel na ka nei ahcun kai lawm tuk e a ti. Ai kammi cu ka virgin sinak ka pek bak la ti bia ai kam ve. Bawipa min thiang thang si ko seh. Sam catialtu zong nih Bawipa dawtnak vel kha a ruah a ruat i zeitiang dah a kal ti si ahcun na nawl hi ka zul bak la tiah bia ai kam. Kannih biakamnak kan i sermi cu khoika dah kan huam cem le kan tha tho cem ti si ahcun ring te van hrawlh lio te khi si. Ring te van hrawlh lio te. Mah hman cu ring putu kan hei ti rih hna ti. Tha tuk ko e. Kan van i hrawl bak khin. Sifah ah siseh, van chim zong hi ti fan ah thihnak dah ti lo ti te khan bia kan i kam i kan hlawk a tlo ngai i ni zeimawzat cun a rauh a rawk lengmang ko. A rawk khomi ai ṭheng khomi ca hmanh kha liangngan tukin puai kan tuah i mipi kan sawm i ring hrimhrim kha a hramthawk zong ai thei lo a donghnak ai thei lo ti khin tahchunhnak ṭhaṭha kan i lak i lucung kutchuan te thla kan campiakmi kha cheukhat kan ca cun a va nguh lo na tein kan tha va tho tuk. Asinatein hlen a hmang lomi, velhlei a kan siang lomi Bawipa caah cun biakamnak pakhat hmanh neih kan duh lo. Kan nungak caah cu biakam cu kan kan tha tho tuk. Kan tlangval caah cu biakam cu kan tha tho tuk. Cu cheukhat lebang cu an fate ka pupi cungah an van langhter sia te nih khin bia an kamter. Bawipa a duh ning ka ṭhanter la an ti. Nemmam cu an kal khawh le cangka te kingkong kingkong. Kan hro kan hro hna. Kan sin khin daw pap hna khi an thiam hmasa cu. Kan sin hna da zuk hmawm hna an thiam hmasa cu. Zai hna khi kan sin an thiam hmasa cu. Kan hei ap ko na tein bia cu kan i kam na tein Salm catialtu nih kha pawl kha si lo. Bia ai kam cang ca khan biakam timi hi a ṭhawng tuk aw. Baibal khat lei ahcun ruah setsat lo bia vai kam hlah timi kha um ve. Khe pawl bia kamnak kha cu nawl zulhnak lei kha si lo mu. Mi kong te pawl vai thlaknak ah khan si aw. Hihi cu Pathian nawl zulhnak ding caah khan bia kai kam a ti. Nai lawm taktak a si ahcun Pathian sinah biakamnak nei ve cang. Hallelujah. Nei ve cang. Bawipa, ka nunnak kai pe cang la na ti la maw? Caan kai pe ve cang la na ti la maw? Chaw ka pek ve cang la na ti la maw? Lai lei ah crusade ka tuah piak ve cang hna la na ti la maw? Cheuhra cheukhat lawng si ti lo, cheuhra cheu nih a herh le ka pe ve cang la na ti la maw? Rawl ka ul ve cang lai, thla ka cam ve cang la ti maw kan kal la? Asiloah ka khat khat ah Bawipa ka fanu ka fapa na saduhthah bang ka ṭhanter la zohchun awk tlang ka zohkhenh la ka thlacam hi cawn seh ka Bible rel hi cawn seh tiah bia kai kam ve la kan ti la maw? Biakamnak ṭha ṭha dawh Baibal ah hin an rak nei hna cu. Sadrak Abednego Mesak nih cun zeitik hmah kan i thurhnawm la lo tiah bia an i kam i zei hmai ah meiphu hmai ah kannih cu meiphu hmai um rih seh kulhpi hmai ah hin bia kan i kam duh rih lo. Kan i lawm tuk ko natein biakam kan i harh tuk rih. Rawl cu ka ul hnga maw ti khin kan lawi. Lawm maw? Kan i lawm tuk ko. Phone cu ka ulh hnga maw kan ti. Kan i lawm maw? Lawm tuk hoi kan ulh hlei lo. Mi cu ka ngaithiam lengmang cang hna lai. Aw Bawipa nih nan lungfahnak nan ngaihchiatnak le mi cung nan lungtlin lonak kha ni tlakter hlah u a timi kha ka hmang cang la, bia kai kam la ti khin hmang ve hau cu. Vualpa a hmaan tukmi ka si Bawipa, vualpa mi cu si khawh chung ka ulh ve cang la. Na ka dawt tuk ruangah khan ka pemh bal lomi na ka pemhter kai lawm tuk i bia kai kam ve cang la ti ve tuah sih. Laimi nih bia kan i kammi chungthli te bia kan i kammi chim awk a ṭha lomi van chim ko ning law. Denmark ka phak ahcun inn ka cok bak la ti bia kan i kam. Mah cucu mi sinah tette kan khang lo na te kan cok khawh bak. Rian ṭha ka neih bak a hau. Rian ka ṭuan bak a hau ti bia kan i kam kan i cok khawh bak. Lungchung biakamnak kan nei. Motor mong ka motor mong ka cong la ka ong bak la tiah bia kan i kam. Cheukhat cu biakamnak hi ti a chiahru tukmi hna khi thur thlarau an ra le voikhat khi ka ti seh law kai ṭhen la tiah bia kai kam nan rak ti ziaziar le palik chawnh ding hna bia nan rak i kam le nan biakam a tlin ah khan le nan biakamnak nih khan an ṭhutter hna an ṭahter ko hna cu. Cheukhat cu i ṭhen ding bak ah bia an rak i kam cu ṭin tein. I leh ding bak kha bia hna an rak i kam. A voi thumnak cu mu hei ti hrawnghrang. Bia kha kan rak i kam. Biakam, biakam timi hi Salm caṭialtu nih cun ka ziaza kha ti. Ṭha te ka ruat. Zeitin dah ruah? Biakamnak a rak ngei bal lo. Bia a van i kam hnu ah zeitindah Salm 119 na van rel thluahmah si ahcun a nawl ka zulh ah hin ti khuitazu bantuk a ka thlum ee. Hallelujah! Bia ai kam ning tiin a van kal thluahmah ah khin a thawt a thei tuk. A van um ṭhan i sui ngun chawva nang ka duh deuh ee ti. Ai kammi ning a kal ah khan zeitluk in dah vel hlei tal loin kan lawmhnak kan langhter ah hin hlawknak a um timi a pemh thluahmah i ka uar tukmi cu Bawipa nawl zulh ka duh tuk ah hin ka thaw hi a su bak in ai su ti. Zeidah ka lawhter? Kei nu ka hmuh lai paoh ka thaw ai sumi ka lawhter. Ti phone ka chawnh lai ah dawh ka thaw ai su cia cu. Zia fa pali le nei cang lo maw na kan ti men la. Ka neih ko na teng ka dawt chin lengmang. Zei ruangah ka pemh hlan ah a dawt zia ka thiam lo mi kha ka zaang a fak tuk. Ka pemh deuh ka dawt deuh ka pemh deuh ka dawt. Kha bantuk khan Salm caṭialtu nih cun bia kai kam a ti a biakamnak kha ai nunpi tikah cun zeitluk in dah feeling a nei ti si ahcun Bawipa nawl zulh lai hi ka thaw ai su ee ti. Pek lai kha a thaw ai su, can pek lai kha a thaw a su, pum pek lai kha a thaw ai su. Ai ngeih tuk. A cel bak lo. A chung nun kha thlauh len zong ah thlauh khawh si ti lomi thaw sunak cu khuazei dah a rat ti si ahcun vel hlei tel lomi lawmhnak a chuakmi si. Elizabeth le Mary kha an chung naute an i tawn ah a cawl maw? Cu dawtnak cu ti usih. Vel hlei tel lo dawtnak a si. Cu lawmhnak cu vel hlei tel lo lawmhnak a si. Bawipa nih thluachuah kan pe piak ko seh. Zeidang ah cu ka tlinh lonak a tampi hna tein zeitik hmanh ah vel hlei in thawngṭha kan chim hna lo. Cu ve bantukin pakhat le pakhat kan cungah vel hlei i hmang hna hlah usih. Nizahan kha pathum tete thla kan cam sak lo maw? Kong ai ceih ding kan si lo. Ai thangchiat ding kan si lo. A der deuhmi thawh ding. Bawmh a hermi bawmh ding. Her ahcun na tangka bawm zong kha amah hrawmter ding. Na bank zong kha hrawmter ding. Kannih cu mi ah kan ruah dih cu, kan i hmuh dih cu. Kan hal thiam lo nate a kan pekmi u le nau tampi kan nei. Hallelujah. Atu ka umnak khi ka inn um in ka um ko. Khual um in ka um lo. Ka umnak kip ah kha mati khin ka um. Cucaah vel hlei tal lo cu luat khi daw a si cu. Bawipa min thiang thang si ko seh. Mi pakhat cungah nai vel hlei a si ahcun na luat ti lo. Khrihfabu cungah nai vel hlei sual a si ahcun na luat ti lo. Thla na cam ah nai vel hlei a si ahcun na luat ti lo. Hla na sak ah khin nai titer i nai vel hlei si na luat ti lo. Zeitin na bia nai kam ve la? Zeitin dah bia nai kam ve la dawtmi? Thaizing zeidah na lawh la ti kha na hngal lo. Caan ṭha na hmuhmi paoh paoh kha ṭha te hmang i zuam u a kan ti caah peknak a pakhatnak cu pum i pe a si. I pe chin lengmang hna u sih. A pahnihnak cu caan i pek a si. I pe chin lengmang hna u sih. A palinak a pathumnak cu chaw pek a si. Kan kaa lawng hi si hlah seh. A pa a paruknak ahcun i kamhmi pekchanhnak i pe ve hna u sih. I pe ve hna u sih. Peter nih cun zeitindah ai kam? A nun lio bak ah ai lawmhnak a ngan tuk tikah khan a ka dawtu ka pa hi a tung in nan theih a si ahcun zeiti kei cu a bingtalen ka thlai te u tiah bia ai kam. Biakamnak kan neih lo caah hin a luala ah hin kan tlu. Peter cu bingtalet in thlai ding kha bia ai kam cang caah soiselnak cu zei rel ti lo. Paul cu hngawng tik ding ah khan ready te ai pek cang caah a biakam a si cang caah khan fung tuk kha a zei ah a rel lo. A biakamnak kha a ruat tikah a fa tukmi ah a rel. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Kan biakamnak fek seh. Biakamnak sangpi na nei la le dawhawh. Luklak lua la nih an den tawn ah khin na biakamnak khan na ruat ṭhan lai i na ṭhawng ṭhan lengmang la cu. Zei ruangah Pa, Fa, Thiang Thlarau biakam fa kan si ve caah. Pathian cu a biakamnak ah a dir pengmi si. Khrih nih a kut bak ah hin a kan hum i ahohmanh nih a kan chut kho ti la lo ti khi bia a kan kamhmi si. Pathian sin lawng maw biakamnak kan i lawmhpi la kan nih nih teh Pathian ca bia kan i kam ve la lo maw? Kan i kam ve la lo maw? Khuachel ahcun ti ka chambaunak kai hngal tuk ve ko na te ka biakamnak nih a ka dawh tawn cu. Biakamnak khi nei hram na usalaw. Cucaah cun Cathiang nih zeiti ti? A biana ah hnipuan a herhmi, na hmaika an um i Bawipa nih thluachuah an pe seh, hei ti len law. Vel hlei hei hmang law zeidah santlai ti. Bawipa nih thluachuah in pe seh, hei ti law, pek lo khin a herhmi pe lo khin kaltak law, vel hlei na si ti. Cucaah cun kan fale hna nih tutan ah an herhmi nan theih tuk. Kan fale hna nih an herhmi cu hi nak letlet in ṭhangphawhnak hi si. Hallelujah! Cu an herh ti na thei ka thei ah hin teh zeidah kan tuah ve la? Zeidah kan tuah ve? Khrih min tuzan caan ah nawl kan duh hna. Tlang cungah mi thong nga hmaiah Jesuh a dir i ngakchia pa nih nga pahnih le zeizah changreu panga hlun nga te kha van i put i Jesuh kut ah a chanh. A chanh tikah khin Jesuh kut a phan cang caah a kar. Hallelujah! Minung pa zeizat ca? Thong nga ca. Ting khat hmanh si hna sehlaw an za la. Ting 20 hmanh si hna sehlaw an za la maw? An za lai. Zei ruangah aho kut ah a phan? Jesuh kut ah a phan caah ngakchia hmang khin mipi Pathian nih a cawm hna. Denmark zongah Pathian nih kan fale hmang in Bawipa nih thawngṭha karhter rih lai. Sihmanhsehlaw Jesuh kut ah na phakter ding cu a um ve. Ṭha te ngai hmanh. Nihin ni kan i lawmnak kanmah ca lawng si hlah seh. Mino tampi an tang rih. Nu le pa tampi kan tang rih. Hi lawmnak hi karh chin ko seh. Hallelujah. A karh khawhnak hnga ding ca cun Vel hlei na ngah la lo. Zeidah hau lai? Vel hlei tal lo lawmhnak kha hau. Cu lawmhnak chung a chuakmi kha nihin ni ah hau nih dah Jesuh kut ah hin nga pahnih le chang panga bantukin na neih tawk te kha a pe ve lai. Chim ka duhmi nan van fiang pah cang la. Tha te ngai hmanh. Nu le pa hna, kan fanau le kan pawmcuai rih lomi, a chuak rih lomi kan tufa le tiang khin Thiang Thlarau nih cincilh ni le sual an huat i dinfelnak an ṭan lawng si loin Khrih Thlarau hrimhrim kha an co i a ṭhawnnak a kalmi an si i Denmark zongah hi harsatnak tampi an va tawn te tikah lungpi cung i inn a sakmi bantukin a fehmi mino le ngakchia kan herh cio maw nu le pa hna? Thangpi in kan herh. Mino vialte kannih ve zong nih nihin ni kan lawmhnak hi a re lei si loin a karh lei ah neih kan duh ve cio maw? Thangpi kan herhmi le kan duhmi vialte a tlinter khotu Pathian kan nei. Bawipa min thiang thang si ko seh. Tlangcung rawl a ṭammi hna thong nga bantukin ti le rawl a ṭammi hna tampi thlarau ah atu hi pawngkam ah an zi cuahmah. Sihmanhsehlaw Jesuh kut ah hin zeidah kan pek ve lai? Denmark ram ah hin kan fa kan nau le vialte a ṭhang lian cuahmah mi atu ah Pathian nih a hman cuahmah mi hna lawng si loin a tangmi hna le a chuak rih lomi kan tefa le vialte ca le nu le pa hna zong hi Denmark ram ah hin atu kan i lawmhnak hi lang chin seh kar chin seh ti na duh a si si ahcun tuzan caan ah hin mino hmang in hi Denmark ram ah revival a tlun khawh chinchin khawh nakhnga ding caah Jesuh kut chungah in peknak kan on la tuzan. Peknak kan on la. Online a zohtu vialte zong nan rak i tel kho. Ramchung ramleng zong nan i tel kho. Kan mi hawi, kan miphun hawi Denmark ram ah hin ngakchia upa thangnak tlung bak seh timi nga pahnih le chang panga pekchanhnak kan nei la. Kan pekmi chim tlak lo a si la natein Bawipa nih a karhter la. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Tutan kan i lawmhnak kan ruat chih lai pakhatnak. Zei a pakhatnak kan ruah dingmi? Tutan kan i lawmhnak kan ruat chih lai. Lai lei in ni ni tiang Pathian nih a kan dawtnak a vel kan ruat chih lai. Na thlarau, na thinlung, na taksa Pathian nih zeitluk in dah aan dawt i aan cawisan i tutan dawt thluachuahnak a kan pek timi kha kan ruat lai i kan ruat rualrual in a co ve rih lomi na ruat chih lai. Siaherhnak na nei hrimhrim lai. A pahnihnak, a ra lai dingmi next generation kan fa kan nau lei tikah khin nupa sualnak, nu le nu i umnak, pa le pa i umnak, drug tawngnak le social media lohtlaunak le vawlei taksa nuamheihnak ah an tlau sualnak hnga lo biakinn ah ngakchia vialte mino vialte an lut i atu bantuk thangnak hi a tlun chin lengmang khawh nakhnga ding caah a lak na ngah la lo.